Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pemerintah pusat pacang ngicénin insentif majeng pemerintah daerah sané prasida nampénin inflasi. Wilangannyané kantos 10 miliar. Sakadi sané kaketus saking Kantor Berita Antara, Menteri Keuangan Menkeu Sri Mulyani Indrawati ring wewidangan Istana Kepresidenan Jakarta maosang, narkayang wénten selah antuk ngicénin makatah 10 miliar majeng suang-suang daerah sané prasida nedunang inflasi, pamekas majeng 10 paling rendah top 10 ring provinsi, kabupaten, saha kota. Presiden Jokowi nguduhang majeng para praja manggala mangdané ngawigunayang anggaran pendapatan dan belanja daerah APBD antuk nes panglimbakan inflasi sangkaning kahanan arga bahan bakar minyak BBM. Pamarginnyané inggih punika antuk nganggé 2 persen saking dana transfer umum DTU. Artosnyané dana kaanggé nampénin wesanan inflasi santukan panincapan arga BBM. Kementerian Keuangan taler sampun ngembasang Peraturan Menteri Keuangan Nomor 134/PMK.07/2022 tentang belanja wajib dalam rangka penanganan dampak inflasi tahun 2022, sané matutang Pemda nglimbakang 2 persen saking dana transfer umum DTU, anggé wantuan sosial. Pamekasnyané wantuan inucap kaulengang ring ojek, angga usaha mikro kecil dan menengah UMKM, bendéga saha anggé mungkah selah pikaryan, tur ngicén subsidi sektor transportasi angkutan umum ring daerah. Bali Post nguningayang.